Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika manisi tafa le lalolangi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Tai au manino le tai au tetoa le tai au matangofio le asotofio iuni, aso se fulu ma le lima lua felua tolu, whaupopo le atua le whaitau au wha i o aso le soifua le mamalu le atunuu, i le susungai au au na tofia le atua ma fale tua iso se fata tapuai ai me se le mamalu mawalunga o tupu mai o Samoa ma i tamaa matina matua se ia o lava i whanau vi ia le alii ona ole soifua tulu i whaupopo ina pea ia ai me se o le malosi foa i mai le aso ma le aso fai ona whaatino ai whea au mga luenga i whina ngalo i ai le mamalu le atunuu e whaafeiloa i atu sungai au na tofia le atua i so se whatatapuai. Mai se le afionga i a patele Marcus Hazelman, le taitai al matanga luenga katoliko Samoa i Paramata, lau susunga le whaafenga inga le Mount Samoa vi ingo le atua, lau susunga Reverend Esau Asora Viena le ana, mal falitua ia upulasi, sunga le toi ina le taitai al ekalesia metotisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pasta visita felava ia mosa malfalitua ia vai tama soali i. Pasta solinga solofa malfalitua ia faavae. Sunga le toe ino le kalesia la mosato e fota ina. Reverend Tele tausanga malfalitua ia matau aina. Sunga le faafea ngainga. Yo Reverend fa umomu poleka malfalitua ia natia vai o poleka. Sunga le toe ina pasta matai amika matai ia malfalitua ia Victoria. Pasta tauloli malfalitua ia Arieta. Pasta ainu umuli anga abi isa wa inaya malfalitua ia saipeti. Pasta sangale tuila epa malfalitua ia fai upu. Pasta faatili matulino Samoa malfalitua.
Pastor ia feta se kali ma le faletua ia Susana, Reverend Awatama Tawhaiono ma le faletua ia Katenari. Pa ia o ainga matama, leo so ngā pule mtu mua i tu au ma la tawa inga le tai ma le va au fonoti, sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua, ma le lau niu na sailua, le afio fa atui to o fale ula lau na mtasi, ma upu ia te ole motsa, talofa lava, Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo fa peripero Samoa ila na fionga tui a ana tui ma le alifano, ma le to asoa lau vile lua malo masiofo, me se le fionga le tai sili, tai o le vaenga fa upfai puipuia ia tau o tangata Samoa, lau sunga le alo le mani toa, sunga tu le epa awe lua fatia lofa lupe soli ai, na ioti ai ono dokta sa ilele, ma li ele ngaoi, fale tua, ai me se o tupu mai o le vaenga fa upfai, puipuia ia tau o tangata Samoa, mori fo il fa malo, ma le fa aftai, il talenga ia la uofo, ia e me se le mawalunga o fai pule le HRBP, ia mo le usuino le fono, pe ono o tofia ngai ai, ma lo le fa toa, ia ma lo fo i le fa lango i le atua, ma ana musunga. Professor Dr. Afualo luanga lau fa le tau loa manu but salele, ma le fa le tua, tupu mae o le tau tua Samoa, le tapua inga matua i maota malawa, le au sina si o tātou watu nuu, fa aftai tapua ai, fa afetai le tatalo, tu le epa fai ai ma le faletua ia maunga mu, good morning, se umanu matamua fa alia ma le tausi ia Sinta, alofi po le patu o ma Viena, vui Nicola Uofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly, Miti Edwards, Ailini Tiparo, Peti Telesia, se kola sitika to'o, ta alofa Telesia, au lele matapula se uma alofe reti funga so vale fa alama au, pea fo itio inu ese Paula Banks, Julia Moli, se Lina Aling Nahion, Elisabetta Marcelin, Maria Akiao, Sinalei Burton le fionga ia nanai, faumuina le ana le tupufia ma le faletua ia monanu, susunga ia Felice Tautolo ma le faletua good morning, fionga ia Laufili a Rona Faingafa ma le faletua ma le nfoalo, le malu, ma le faletua ia fafangu le ala misa good morning, pea fo i fitalenga ia ngafo pula salua tele mos ma le tausi ia Susana, ma asili i fiti i fulisia inu e tele ili fa so tau ma matau, ta alofa matau, fati alofa pouvi se iuli, fati alofa pouvi ma le faletua ia se iuli fale ula fati alofa good morning, lilo fotua manu ma le faletua ia baby Fretten ta alofa baby, to alima pope ma le fionga ia fai ai noa ta alofa noa, lofa tele atu, papa ali i Paulo Ioane ma akenese, sai pele kome ma le faletua ia ano fale good morning, pea fo i le sunga ia pali i tele, moangu tuti apuna olo tango ma le faletua, ta mama tua ia tapua i le fau ma pepa good morning pepa, fale tango hai Farani Swan ma feau taito, fa naya upo le vavawa i ma fa amalu, si lia la e o kene ma le Lovey Burgess, pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina, ma tau tia sa ngala a pelu se aso ma le faletua ia Celestina, tu o Pepe Josefa se tema makoleti, talainga ia moe malo tani e lutito ma luatimu, si one hai tang ma Eloisa Samoa, good morning Eloisa, tau e tia ta afuasua ma Roini, pia foi RJS, TVU pati mati malanga o ma, fionga ia tupa i o le vai lilingi mau moa nanu ma Marina, tanga noa ta se samatai a ma le faletua, falana i pupu pani pasa fa apoi ma le faletua, tau finga fui maono ma Diane, vai tovi Filemoni, ma le faletua good morning, ia e meisele maftanga tina le kalesia, tio sa fa atonu ni umata good morning, pea fo i mau salafa fa ataitele lava mau salafa, manuia ngaluenga le nei aso, atalina pati o le stawa, heni au tanga maia, toa matayo, ono sa itu whanatu, eti maulalo, Braces Langi Ayang, ma lo lava le soifua manuia, Solomona, good morning, Penny Mayaneta Motunu, Petronia Salele, Vancouver, ma Anita Siliva, Lewi i malfaltua ia Peta Salue, good morning, ta mama tua ia se Yulia li lango, ma lol ma futa mai se Yulia li, fina umoni i molipola mose ma Maria Ulai, fono i moana langa aia pele sauma, pea fo i ngaluafi sau fo i whaaftaitele lava, toa surusuru ngā tau mati elive ma whaaumu, peritiso moe vao Trishle musu mo au leile ota ma le ainga, manuali ia sofa tau vao rivo ta lofa pitone,
wale koe maua mai ata le afuani te lipoti po a mai maftanga leo sina i Wellington. Tau vau Esekia la unu nei le vau tele wepi masita ta lo fasita ta titimo kisiota mes fo le fionga ya tui fasina broken tau vau hido olo manu usini mane faletua Livingstone awelua piwiva tuala Maria Play Club silulu elia ta lo fasilulu fa inga famisi ke eneliko ma ana vau sa lo fi posia mo ape lua ma Rosita na mula ulu ti umalu e serama liu fau ma le faletua misala au ma le faletua ya stuila tawa amitua na ifisili malisi lusi pa utalo se walunga ma liu mai talo fa lusi pa utalo se walunga tu pa ifa salafa ma le tausi ma le ai ngali ia malo la vale on sai la ufitalainga tu pa ele ya se tu sa ma la ufitalainga e mea le tele no e fai so moto ititi so Samoa uma o e sosoani sa ili nga seleni wa fa mo falsa fa le nga wenga hol mea te tele uma o sa tele lo sosoani ile bala awato le mamalo le tunu ia a o le aingi lu mana ia wa tautala fua ila utalenga ia o te pole fua o ia mo nai maua mo me o tangata la e se fa mo lumna na alfa mo ai le hel fa mai ia le si ile le pafi fa mai ia la unga le sko inga e se tata mana good morning mata feora mota Hilton le fa le tua ia la ine le atatipi pe fo i malia niva eti ta lofa le fionga ia lolo matawa ma malfaltua ia ngafo se fulu pa uli ului talione vitale ma Caroline Ross tu ile tufunga mes fo i fa muina po wesi tangi lima ma le faletua ia Tania good morning eti pe fo ia sinao le vaiana uli tavai lifa loa afa le musunga uta brown matina ia e maisele fetalainga ia urungia vai luanga se upure kele lo ia urungia pe 5 pea e kalesia katoliko Samoa i ruti hio ma lo fa aftai mo tapua inga lio voli tufunga ma le tausi ana tia liuliunga tale to fa le taulangi ropeti Stuart to le fo ma le tausi ano minga ono fia na uma mana ia ma le fionga ia sula daisy ma le nofoalo tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki ma lo fa aftai tapuai le fitalenga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali itimani sa mau tausi ma le ai ngali ia vi ia le atua le nei tai au fou fa manu ia le atua i fuafuanga o nei aso lungalwe ma futa mai mamanu le atunu i lunga upenga tfa ilangi ia fa aftaitele ni fie vean nei ala ata ma wata fa solo ia fa manu ia fo ile atua ile ma futa mai le ma ua to suafa o le nganga fa aloalo fa feiloa i moto uma lava fa aftai ma futa mai lunga le matou apio fo linga ia fa aftai fo tustusi mai ma fa feiloa i mai le mamalo le atunu le aso ma le aso fa aftai mo fa manuianga Medusa Glory White wow fa malulu atu ka fa le kongu mai fo leo tai au manuia ma Samoa vi ingole atua se la upasene lango ino le ta pp God bless manuia por kalame fa aftai tele manuia fo ile atua fionga ya tui fa sina broken tau bao hido le mafuta mai vi ia le ali ia ua tantonu fo ia o lata mai fo ile asoi lau inai fo ile fa moe pe ona en no fo umi ai Samoa ia ma lole on sa ia te oile uso po fo la fionga le tu fa sina persi tuala fa tai lango mai Jeremy Palema good morning talo falava fa tai Jeremy fa alua kaula good morning lua na ina tu au tapua inga fa pena fo lango ina le HRPP le Blue Heart alo fatu manuia fo ilo waso uso o petai nai good morning so ifo manuia i lua fionga ma le sunga ia mai ai mai se tatou pa anga uma ma lol so ifo manuia le nei aso fo ua tatou aulia fa talo fatu tai silima fai pule uma le HRPP
ai mai se fo ile fionga ile ata no al te sa manuia le po kalame ne ia so fo tolu laina tutua Blue Heart fa pena fo i malaina tutua se lau pasene o lango ina o tatou Blue Heart fa taitele o petaia nai manuia fo i mafuta mai Samoa te osa fa atonu ni umata good morning tia ai uma le fionga tole foa manuia le po kalame and God bless laina tutua o Blue Heart Praises Siena Hailey Yang ma lo so i fua manuia i lua fionga tau sala ai uma tole foa fa manuia le atua tolu laina tutu alava tapua inga ma le lango ina le HRPP papa stui e ala Blue Heart fa tai uso langi seni fa ingafa tuilangi tai au manuia i la fionga tole foa fa aperta mai tai el maota ma lo ngalue ma lo on sai le fa ngofia ngaluenga fa moe lava i le alii e fa ngofia ai mea uma manuia le luaso tapua inga lango ina le HRPP e ala Blue Heart fa tai Willie Smith morning Mount Samoa vi ingo le atua my favorite program ma lo Maleifua mai nei tai au fo la fionga tole foa sunga ain u ai mai se fo i mai fa tai fo i le amatali o tato pokalame matango fie fa feiloa ia tu fo i pa anga uma o lo fa fonga mai le nei tai au fo fa talo fa atu fo i le tai sili Dr. Tuila Epa Sailele ma le HRPP supporters ai mai se la fionga le ata noa ma lo le usu God bless tapua inga se lau pasene lango ina le HRPP e ala Blue Heart ia ai mai se fo i fa iloa mai lo manuia mea uma i le nai tu o le ainga vi ia le li Rani and Lucky ma lo lava Rani ma Lucky ta lofa le tatou pokalame tole foa ai nu mai ka ata noa God bless our program vi ia le atua o nei wa ato ai nisi o aso le o langa fast fulu ma le valu tausanga talfa ia Rani ia te lua aso soifua fa atasi ma la tamai olive ia se kosi la lo uma tole foa mailana piano fo ile ka kwai aso soifua fast fulu ma le valu vi ia le ali to tele nisi umaliliu ele ausia mai hia tausanga ia e whaftai Rani whanongolongo atu vi ia le ali nei tausanga tele io e whaftai e mai nuoti tai au manuia le alofa o tatou tapa au le langi ma alofa whaftai po kalame matangofie vi ia le fo i le atua whaftai tele ia manuia fo i lo waso mai lofa tele atu tiei whailunga sa me atu tai au manuia lua fionga Maleifua mai whanunga lelei o nei tai au ma lo lava le usu le nei tai au fo lua laina Blue Heart whaftai ai pea i le lofa maleanga lelei o le atua tapua inga Blue Heart manuia le tatou po kalame o le nei aso se lau pasene lango ino le HRPP e ala Blue Heart whaftai tei manuia lo waso Antola masoe soifua manuia i lua fionga tole foa in umai manuia po kalame nei tai au God bless mafuta mai melepone Fruin Mile good morning princesse Blue Heart lango le HRPP whaftai mafuta mai Samoa whaftai fo mafuta mai nei tai au tatou po kalame ia vi ia le ali sene we e pati punimata ta alofa mautau vi inga manuia po kalame nei tai au laina tu a Blue Heart lango ina papastui ma le vaenga wha upwhai Felice Ioane ta alofa lava lua fionga Mount Samoa vi ingo le atua le nei aso fou. Maleifua mai lua fionga ma malu le atunu le nei aso fou. Tapua inga Blue Heart. Se lau pasene le langolango ina le HRPP. Ia se lau pasene fo ile alofa le atua. Mo Felice Ioane ma le a inga ali e ala le whailua mai lima matua. Talenga yana mulau ulu isa ia ai ono good morning my dear brother and sister. And the maotas vi inga alofa atu. Ia manuia fo ilo waso. Ia fo ilo waso na mlau ulu. Sina lei person so ifua manuia ila wafionga manuia po kalame God bless. Whaftai tele. Ia ole mata o tusile umfai one mafuta mai le nei tai au. Whaftai tele lava le mafuta mai.
tai fo'i mo le tātou whiofofota i le alofa ma le anga le lei o le atua i le nei yaso fau, lea fo'i whaalongolongo atu, iai nisi o tātou au ainga, soifua mai nei yaso, whaupopoina pēr le whaitau au wha'i o aso le soifua, mai le atua ia vi ia le ali, ngā ngā whaaloalo to le afoa i whaafeilo ai fo'i la wa fionga i le tapa au whaasina, fionga le tuia ana ave au malanga, ia a o le tama whaasau le i tū malo, o le na tu ina atu ia ia o le tonu mai pea, a o le whaululunga o le ainga malosi, ia se i vai ane fo i le whetalainga i le la ulo le taulau niu, ia a o le presidente o le ekalesia katoliko Samoa i ruti hio nei, ia o le autustusi o le puleanga wha katoliko Samoa i Parramatta, malo lava le usu, malo fo i le ono sa i malo le tautua i le atunu uto le afoa. Ia, pena whaina o whaatalo whātu le sofa man malo Yesu Kiriso, e la wafionga te mai ta en mota, mo fo tātou mawhtanga fia fo i paanga fo i masani en mota sa mo le tai au, ia o tātou lava le whanau o le atua, tātou te whiala mai loa, me mua lava, sufi le lofa mananga leo le atua, o tātou maua le ola, e se le tā ua le ola. Wa umamea tātou te whaia, te hala mai leo le tai au, ia e ana mai wa e se le mele wa iai, ia na e lolola ia lea, o le alofa na o le atua, ia whapena o malava tātou, ia so malava, e maua loa le, awanoa tātou te whaatalofa i le nganga o le li, leu so tangata so se melo mo mai tātou po kalame lo fionga te mai tai an mota, le nganga fia na maua lava i whainato le afoa, fia le loto, whaatai le atua, le ngata le olo fo ina mai, a le ola mo tātou o malava, i lava i tangata o malava, lo whapena o na le mautonu i tai au, pe te mautonu, e o le ola nā le atua taun tātou, ma fo whauma mo le whaatai le atua, te loa u lewa si iwi inga mo whaatai o tamama, tina mātua, e ala fo i o lātou talo le leo ai tai au uma, i o mafuta ma nei te au ma le fia, i o talatu lea nā atua le vai, lau sunga i le tamaitai le mota, ai nu? Ia, tātou tau whai whio fofota i le alofa, ma le anga le leo le atua, i lau fionga le tapa au whaasina to le afoa, nei tai au. Tai lava. Ia, i le ngalo lava. Mātua, ia, ma le taitaina mai fo'i, ia, po o le wha teimi fo'i na ao, ma ao i mai fo'i le fōlaunga, ia, ao la i titi lava o mai fo'i, nei teimi ua, nei mātua, ia, le ua, tu ua, na o taita. Ia, ta te le ngalo lava, tai au taitasi. Ki ngala ka fia moe, te tono ainga uma, i le se ainga, se i vanganale ainga fo'i lea e le iai fia, e pese lotu tai au po, i le i ka role angelo pope ia, ka whaanonga fo'i ia ua, pepese umatu ai fo'i le, lotu tai au lat, ia, nga ka whaakarikari a lea tole a foa se i o le whai upu muri o le pese, ia nga ka whakanganga fo i fofo i le i lunga o ta pese, nga umalava nga pese, ia, koe ta otole le ia i raro, koe moe e le whaanonga upo tatalo lai whai, tole a foa, ia whai pēa, lava pēa e mātua. Ia lea la fo i ua. Ka iai fo ita ia i le tūlanga lea wha mātua, oi sole. O se ngā luenga le lei tele, sa whai a tele nei mātua mo tātou le whanau. Whata ima. Ia lea lava tātou te soli muli au ai. I ngā luenga sa whaatino ina e nei o tātou mātua. Ia wale tapu e ina o le soifua, wha le nganga o le tangata mai le laititi se iau o na matua. Ia a o le wha manuanga fo i mo tapu e ina fo i o le o langa wha alo. Wha alo ia, awa i lesi maresi. Ia uma fo i tapu e le o langa le whianga, le whawhianga iai wha alo. Ma isi, o isi ma isi. Ia koe kapu e fo i ma le pui o lo sau ngale mu e ala le lo ka moko inga. Le fai le o mea fai pele fo ia o mea umalamana sa o mai ai tātou mātua. Lea lava tātou te muli mai ai mai mana tua pia e le mawhai na ngalo. Ia ie sa o ele upo fo ile tuspa ia. Sa le mai a ngalo oe e pipi ia e laulau. Ia whapena la ngona so Samoa uma. Le mawhaina ngalo le. Whaasino manga sa soifua mai ai. A matamata mai lava i le tamau a inga se ia o lava ina
maua le paka ma le falawa ia vi ia le atua ua toʻatele ua fai i lagi matua ma fai atu foʻi lagi nisi o tamālii ia ma le tatou atunuu tupu ma ee ia a o lea lava e tatou te fanafanau mai pea ma faatumu tupu teleina ai pea le tatou auaiga ia i le ola e faavavau fai mai ai le tala le tatou taʻitaʻisili ia ae tole afoa le a tatou oi se viiga o le atua tatou felosipi ai ia a o faasauni mai lana afioga paia tatou te faalogologo ai foʻi lenei taeao fou mai So alafana ila tona talia ina olona suava au ai fatasi ila na tau samaana So alafana ila tona talia ina olona suava au ai fatasi ila tau samaana e fai mo filava ona fai lautara a fio mai Yesu o fea so alafana Tona talia ina olona suava au ai fatasi ila na tau samaana au ai fatasi ila na tau samaana Toi luas funu mane fitu minute ona tale o nei tulai valuisini au se talia. Le vi ingo le atua soifua no tau sila mai ai, whaafonga mai ai foi, saunia e le sunga i a pasta manuia Samuelu, ia po le fionga foi i a whaumoina le ana le tupufia pe o no tau sila mai ai i le tatou. A vi ingo le atua mai fasi totai e kalesia e whakata mai fasi totai to le foa ia manuia le malu tai au. Whaftai lavain u, mole manoa tāua, tuina mai, pai e fwoi se tasi fo i o vaenga tāua le tātou mawhtanga, i tai au tai tasi. I le mamorina leo le
Malu whaleangangai. Ta maama tina mātua. Ai me se vai tātou pokalame Iuso. Matu whawhine ia Keliso. Lewi inga o lea tua lea, toa mātua. O le sunga ia pasta Manuia Samuelu. Po lea whiunga fo ia whamuina le ana le tupfia. Mai lea whioanga o whastotai. O ia o se tasi fo io. O whailaunga le tara lei. E masani na ia whaasoa mai ia jau. Pea te me whai ei ma recording whaaleanganga. Vi inga whaaleanganga le tua. E te me tufa me ili nei whai whiau. Ia pone nei whai uso. Nei whai tamaa. E se lau whalongolongo e ola ola. I le mawhauwhau. Pea mata tanoa. Ne le nganga le tua i mea mate whaia. La wal mama ftanga mal tamaya Manuia Samuelu. Manuia lo malanga. Tatu to e whiloa i se aso. Ia wana mamana le tua mo i tātou. Pena e whaaso ai. Ia te au te mitati taratala ai. Le whionga pa ia le tua ta ua me le karese e whakasa. E whapena o na flexible te le meta tana no ai. E leo le e karesia o le lotu. Au Iesu Keliso na o ia lava le ala lea. Whaftai pasta Manuia Samuelu. O te taratala pea o langona. Awa moisi fie whalongongo. Le whiunga pa ia le atua. Le nei la tai au le asu lima. O iuni lua whelusu matolu. Le whamau nai. Le nei foi whaasua po le maru whaleanganga. Awa ia tangata mātutua tātou plokalame. O le tātou manatu wāwau. O le file mu ma le ola. O le file mu ma le ola. Al tātou manatu autu. E tasi lava le awala lau papa tātou e oe i le atua. Na o le koluse. Na o le koluse. O le tātou tusi whaitau. Wa mo mai lele tusi o Roma. Le mata upu e lima. Anono whai mua e whangata mai i le whai upu e lima. Whamole en upe mwhaina e whungaina. O le nei, ua taua mea tonuina i tātou i le whaatuatua. O lea ua tātou le le iai ma le atua. Ona o lo tātou wali i o Iesu Keriso. O ia fo'i ua tātou maua mai ai le whaataita inga i le nei. I le nei a lo whatu noa. Tātou te iai i le whaatuatua. O loo mita fo'i tātou ma le whaamoe i le manuia mai le atua. E le ngata fo'i lea. A ua tātou mita fo'i i puapua ngā. Ina ua tātou i loa o le puapua ngā e tupu ai le onosai. O le onosai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le whaamoe. O le whaamoe fo'i e le mai. A wā ua whaamalingi mai le alofa o le atua i o tātou loto e le anganga pa ia ua fua ina mai a te i tātou. Whamanuia mai le tua le whungaina o na whionga pa ia i le nei tai au. O se langona po se manatu masani lava no whatalofa tuai i le tau pa ia ma le tau mamalu o le fau o le atua. E fau lava le atua i aso uma. I le nei la whaasoa o oe po o le fau a Keriso. E mawhai o na whaapea o lowo o langa o le fau a Keriso.
o lowo langa o le fou o ke riso. E maua e tātou le file mu moni tu mau i aso nei, pe a tātou i loa le tātou whai ia mai Jesu ke riso. A tātou malamalama le tātou whai ia mai Jesu ke riso, po tātou sootanga, wawa lata ma tātou li i whaola. A tupu mai ei leo le fesili o le a le whai ia. O le a le tātou sootanga. Ia, o le tali o le tātou, malu tai au le ne tai au, o le file mu ma le ola. O le file mu ma le ola. O le tātou whai ia le nana a tātou taratara noa ai le ne tai au. E alofa le atua ia te oe, mai fina ngalo ia, ia e maua le file mu ma le ola e whaavavau. O le nganga le nao le atua, ia tātou maua le file mu ma le ola e whaavavau. Ua whaapea mai le whiong pa ia le atua, i le tusi lean tātou whaitawina, i lona whai upu mua mua, o le nei, ua tau amiu tuna ina i tātou i le wha atua tua, o lea ua tātou le lei, ma le atua, ona o lo tātou a lii o Jesu Keriso. Le lenga lea na whai e Jesu, leo tātou whaatasi ai ma le atua. Lona winga, ua tātou maua le file mu ma le atua, e ala mai a Jesu Keriso. Ioi, o le file mu lea, ua tātou maua ma le atua, ona o Jesu Keriso. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. A wau whapea lava o nā lofa mai o le atua le laulangi. Wa ia ang mai ailo na tali e tua tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua i a te ia. Ai e maua e ia le ola e whaavavau. Whamawina lea e le Ioane tolu, rona whai upa se fulu ma le ono. I le tusi o Ioane se fulu, non whai upa se fulu o lo whaapea mai. O le ngaoi, e le ai se tasi mea e sauai, na ona ia ngaoi, ma fasi, ma wha umatia. Ua o sau na ia lātou maua le ola, ia maua atili ai lava. Whamawhaina ua o sau na ia lātou maua le ola, ia maua atili ai lava. E le ngata i le file mu, maua i tātou maftanga ma le atua ono Jesu Keriso. Toi sa so o ali tātou maftanga ma le tātou atua. A le whiwa tau mai le tūsili nei a Ioane se furu na whaipa se furu. E ui la vai le ngaoi, e le aise tasi mea sa waina ona ngaoi, ma fasi, ma whaumatia. E whai mai lainga ia muli muli, wa o sau na ia lātou maua le ola, ia maua atini e lava. Si da fia le lei lava e le atua, o tātou ni tangata whare ko ngunga tele. O tātou ni tangata e tauta tala mai, ai le sao mea e whaatino. Ioe, awa sau lava ia tātou maua le ola, ma tātou ola i pia. Wau sau, ina ia lātou maua le ola, ia maua atili ai lava. O nei langona le nā e whaapupula i nai, le file e mu, ma le ola. Tātou se atu se tasi o vaenga, tātou whaasoa. O le anse mea e tau fia i tātou, i awana i mawaina le ola tanga, ua fofoina i le atua mo i tātou. Tātou te toi fasili a tātou, o a mei e tau fia i tātou, wa tātou le maua i le olanga, na fofoina i le atua mo i tātou. E le sesi na whaia i le atua, e wha le tonu.
Na whai e le tua le tangata e pale ali i aia na ngā ruenga pi on tātou lor tana mai a tauma Eva. Ioi, ai pe tai, wanga sara le tangata. O le tali i o whaafita auli, o lo tupu nei, o tātou le mawai whaamunianga mai le tua. O le tali, o tātou tu ese le tua mai tātou. Le teimi lava te alu ese i ma le tua. Tātou te le maua lo whaamanianga nei. Tātou te le maua leo langa lea na fufuaina le tua mo tātou. O le whaingo fia ia. O le alawa lo mawhatia i whaafitau le neo langa mo nei soifuanga. E te alu ese lo ma le tua e pangatia loa. Le ala nae te le mawai tali o te leo whaafitauli. Po le ala te leo whaafitauli a e pipi i lava i le tua. E o kei ia mea uma. A le teimi e te alu ese i ma le tua. Le teimi nae te le mawai loa. A ua ngā solo mai o. Sa tani mana waenga e whaati ngā hinga oe. Na whai e tātou e le tua i lona whaatusa. Na ia tu ina mai ai tātou se loto ma se sarotonga e te fili ai. Tātou te fili e le usista i a te ia. Ma atu lava tātou, ma tātou se si e tu lava, ma tātou atu lava i langasala. E mai e le tua filinga i a te oe, e te fili ai. O le nei mea, e wawae si nahi tātou mai le tua. O le anga sala lava ua vai si nei tātou ma le atua. Ioi, e ese na whai e le atua tātou ma mea lava. Ese le whea o le atua. To e tuu mai e tātou le filinga. Ioi, na fili leo tangata. Ia e fili leo e langa sala. O nā wailoa ai, wēn ese ma le atua. Tele lava ne o whaasoa, nisi foi mātou te tatala, ta te whaitete foi pēr ta tanua tangata, wa ta te le loa pe whape i, pe fifi e whalongolongo pe atu whaatu le whiunga pai e le atua. A le teimi lava e solonga le e o lo o tangata le li. E masani ana ta whai atu ele upulea. E le nei le iasa o mea whai, molo wha maoni, e te anga sala loa, alu ese lo mananganga pa ia ia te oe. Nanga winga e le whai ngō fie na lua sawa vali mananganga pa ia. E te alu ma e mafo whau o lo lua o mananganga o le atua. So whai unga, so tala e lafo, so me whai, so whaati ngā po le alawa. Le te lua wa lua mananganga pa ia le atua. O nā lo tau mai ai tātou. E te whai alo se me, te ngoi loa. Anu ese no mananganga pa ia te oe. Te mina anu ese loa ia te oe, ma vai se ina ilo oe ma le atua. Whai mai le whiunga pa ia le atua, a wāwanga sala tangata umalava, ma ua le o o ina ma malu o le atua. Wha mawina ne tono le Roma tolu, arona whai upe luas fuma tolu. A wāwanga sala tangata uma ma ua le o i le mamanu o le atua. A wā o le oti o le totongi lea o le anga sala, a o le ola e whawawau o le mea fōhai fōina mai lea i le atua i a ke liso i esuro tātou wali. Whamawina le Roma ono o lona whai upe luas fumatoro. O la tātou whitwhilinga e anga sala e wawae si nai tātou mai le atua. Ua tau mawhaita ngata i le tele o awala e whale le iai le nā wā i le wā o i la tau ma le atua. Tasi le mea tātou te whai tete tele iai. Lea se tala ma le whiunga pa ia i lea tangata, ma ia awala. Ua tau mawhaita ngata e whale le i lato wā ma le atua. Whamere whata o te swuma le whā, anon whai upa swuma le lua. O iai le ala ua tonu i le manatu le tangata, a o lona taunu unga, o ala ia e oti ai.
Ioe, le mena ana o tupu i ai tātou, i le teimi nei, e te adu ese lo male atua, waianga sala, e aru lo fai nisi au wala wha akongo fiki whina le, ma lau wa manatu e whare lei e rua wā male atua. Ne ai, tau tino mai i le whata ota sumal wha, rona whai upua sumal lua mō tātou o iai le ala ua tonu le manatu le tangata. O au wana manatu. O au wana tantununga. Ai whai mai le tu se whata oto lea. A o lona taunu unga o ala ia e oti iai. Nongo winga e iai le ala e fōringa mai e sao. Ai le unga e tau i le oti. Tātou whai tete. Aua lava ni o tātou whaiani a wala wha fōringa i luma o le atua. Wala ne tano mai le whata oto i tātou. Si le fia le atua lau pe pelo a e ta talo atu lava. E vave lava na tātou wha tepa tātou i le tātou whono le palemene pe a whai a ta talo le fionga le whonga whetalai. O le pepelo. O ala nā e fōringa mai e sao. A o le ungo nā tatalo e tau i le oti. Le tele o nei tatalo e whai, ma nei me whai wha a fōringa. Ne wa tau tino mai lawa le tusi lea, i a tātou whai te ete. Toi whaalongo mai whaafonga mai le whata oto sumal whaalo na whai pa sumal lua. O iai le awala wa tonu le manatu le tangata. A lono taunu unga o ala ia e oti ai. So se teimi nawa te waai e le fofonga whetalai o le tātou atunuu i le teimi whaifono a ta talo. O te manatua i pele tusi lea whata oto sumal whawhai po sumalua. O iai le ala ua tonu o le manatu lava o le fonga whetalai. Ua tonu masao. Ana te leiloa o le whai mai le fionga pa ia le atua, o lona taunu unga, o ala ia e oti ai. O ta talo nei o tangata whaafia me o tonu, ai tana pe pelu. A tonu e tō tele tātou lo o whanua longo, o lo o whia le nei a mio. O le pe pelo whaafia le atua, e ala i lau ta talo. Ai ngalo ia te oe, e tau nuu i le oti. E whōringa mai, e sao i lo mafofau. Au le unga e tau i le oti. Whai tau le whata o ta sumal whaalo na whai upo se whuruma le lua. O le tō tele nā tātou. Tātou malawa. Le upo ai e māsani ai, a iei se mamā tongi i sanga mā. A le o ngā mō tātou ni nei tai au. Tue mawhau, wa tue liu. Le tō whaa ma le whau tu tanga lo loto. Le tātou tāpenanga, i le tātou malanga sā. O mene i a poa i mai iai i tātou, le fionga pa ia le atua. Toi tilo iai, le tātou te loa le tupu te tonu le tātou mālo. I le whaavale ina e tangata o le atua. Ai lātou te le loa e tau nuu i le oti. Lea le oti lea. Le oti lea tātou te le i o tu iai. Le wha mana maina. Ai pe tai, o a o tau a mio leanga, o a wawai se nai o tau, ma lo o tau atua. Whai tau le Isaia 5 Maleifua alona whai poe lua. Lo o wha matala uli ili ai. O le Ioane sumatasi alona whai poe lua 5. Wa whetalai atu ai Jesu ia te ia. O a unei o le toe tū ma le ola. O le whātua mai ia te au. E ui lava ina oti, a e ola lava ia. Le oti la leo tātou i loa mo tangata whaafōringa mo tangata pepelo, tangata ngā oi, tangata tautou pepelo, tangata soli whaavaia le atua, soli tu la fono le atua. Le taunu unga o le oti.
A le foi wapopo i mai Yesu ia i tātou. E ala na naftalainga mlana saunoanga. Wa unei o le toe tūma le ola. O le whātua mai a tau. E ui lava ina oti. A e ola lava ia. Le ona la lea lea tātou te fia mawaina. Le ola lea tātou te nau ia tātou maua. E ui na tātou woti le olanga nei. A le te ola. Ioe, e ola lava ia. E se le whaamanuanga le atua e ala mai ana fionga pa ia le atua. Tātou se e atu le vaenga lun tōru. E le ai se awalau papa e te oai i le atua. E le ai se awalau papa e ratu wapo se vaalele fo i alu atau i le atua. Se i vanga nā ai le awalau papa e tasi e le atua. O le alea o le korusi. O le sa taulo ke liso. O le korusi. Na maliu Yesu i lungo o le sa taulo. Ma toe tu mai le tunga mau. Ina ua ia whaia sa ia tutongi le sala ma o tātou anga sala. Ma wha mapopoina le sotanga ma le whaia e le vā o tātou ma le atua. Me ia na whaia Yesu. Toi so o mai e Yesu tātou ia tātou toe mauan mawhtanga ma le atua. Ua whaapea mai le fionga pa ia le atua. A wae toa tasi le atua. E toa tasi fo i le puruvanga i le vā o le atua ma tangata. O le tangata o ke riso Yesu. Whamawina nā le momoti mo teo. Nona mata upe lua o le whai upe lima. Mausa o wanoa whai tau. A wā o ke riso na tinga ina whaatasi fo i mo wangsala. O le ami o tonu mo e a mi o le tonu. Nei au maia o tau i le atua. Whamawina le nā mau i le momua pe telu. Rom tau pe tolu o le whai upa suman varu. Mano o whaafonga. Tato se e mai le vaenga muli le tato whaasoa. Wa saunia le atua le ala e tasi e toe fo'i atu ai i a te ia. E ta tau na e whaia se whiliwhilinga. Whailau whiliwhilinga. O le whiliwhilinga sa o mō tātou talia ke riso. Tele o te mi tātou te malama mai, ma tātou loa, ai tātou te le talia ke riso. Masalona talia ke riso, ana talia le tātou whainga mālo le whāsia ke riso, ai wale lei me uma. Lātou te malama i le talia ke riso, ai le ola ai. Ala nei rata e o ia tātou, talia ke riso. Lei tū nā le tātou whāsona nei tai awa. E mo i tātou te loa ma malama le winga le talia ke riso, ai tātou te le ola ai le talia ke riso. E ta tau an tātou whaatua ma talia Yesu ke riso o le li i ma le whaola. Nā whai mai ele fionga pa ia le atua, au i lātou umma o e na talia o ia, o e whaatua i lona suafa, na ia tu i nā tuai le ai ia e a vea ai ma whanau a le atua. Le ione mua le whai upu nā sua ma le lua. Au i lātou umma o e na talia o ia, o e whaatua i lona suafa, na ia tu i nā atu le ai ia e a vea ai ma whanau a le atua. A whai e tau tino atu i lau ngotu o Yesu o le ali, ma tali tonu lau loto ua toe whātuina mai o ia i le atua nai e woti, e whaala i nai oe. O le Roma nā se furu, arana whai upu e iwa. O whea la le tu e te iai, whai lo whiriwhiringa, o whea le tu e te iai. O le tu ma ke riso, pele ai. Pe whapea foi, o whea le tu e te iai. O le tu a satani ma le fast pio. O le tu a Yesu ki liso ma le eita pipi. Whai lo whiriwhiringa. O le awala le lei e mawhai ai ona e talia ke riso i lo langa. Tau tino loa hawanga sala. Tau tino mea e te se ai, mai whapea ifo,
o a'u o le tangata angasala. Tasi na awala. O le isi awala salamo. Ia e maua le salamo. Ia e nau e li liu ese maau angasala. O le isi foi awala tali tonu na maliu Yesu Kiliso mo oe i lungo le sa taulu ma toe tu mai i tunga mau. Ia whaolaina i le wha atua tua. No mafofau ia e tali tonu. Tali tonu o Yesu Kiliso na maliu lungo le sa taulu ma toe tu mai le tunga mau. E ala te talo Walau lia Yesu Kiriso e pū lea lowo langa e hala i hanga pa ia. O risi a wala ta lia o ia o lea lii ma le whaola. Tele la wa tātou, tātou te loa o manei mea, ar whalawe lawe, tātou te leo ta lia ina, maolai. O le lui la mo tātou, ta lia o ia o lea lii ma le whaola. Mātou te whaatua atu. Whaatua ia te ia. E whaeu, le tātou whaasoa. Le tātou whaapea atu, le tuai. Wa owi loa o au ngasala. O au se tangata ngasala. Ma o te ole atu mo lo whaamanga longa. O te tali tono Yesu Kiriso lo walo. O te tali tono na maliu o ia mo au mau angasala. Mana e to e whaatuina mai o ia. Whaola ma muli atu ia te ia o lea lii. E amata i le aso nei. Ta ilo wola sosoani mai ia te au. Whai lo finangalo. O le mātou manatu lea, ma le mātou whaasoa lea, e ala le suafa o Yesu Kiriso lo mātou ali. Amen. Whaaftai, mālole msai, whaaftai le whaafonga, whamanuia le tu e ta māmatina, mātutua, uso mutu whaafine o le maoto Samoa inga le tua, whamanuia le tua ia te o tō mato wāhinga. Whaaftai tele lewa i lau whiunga tumai taimu. Maota, malea wanoa. Mano. Tai lawa fionga le tapa au whaasina tole afoa. Mo le malu tai au ni nei tai au. Whaafonga fo i le mamadu o le atunuu. Ia au e saunoa ia wale. Tatou malu tai au mo e fia. Whaafonga i le manu tai au, tau ia ina ianga le leile atua, ma wapea ni manosi mai le lei, ia wale. Tala noa ia na fionga mamadu, ma na fionga pa ia. Ta oso ina i pia le ola, whaatua, mo tātou, ia anga, tulava i le tau i male au ngā mois, ia ai o te taritonu, e au ngā fo i mo tātou uma, mana ia fo i whaatoa, ia to tele lava i loa ma sila fia tātou alii. Ia mes fo i le atua. Ia ai tātou tele mawhaina tātou talia ina o ia. O lea lava i whafo lava le atua. I le tele lava o finangalo le mamano le atunu. Whai lava ni mea sid finangani. Lea lava tātou sila atu mea o lo tupu mai. Samoa le tātou whai ngā malo. Na le whaatutu lava o le tātou atua i le. I le whaitatoa o le wharifono. Ia ona whai lava lea ia o le finangalo le tangata ia. Ai ui lea, ia vi ia lea tua ia na upu e whaamalo si au. Ia matoe tā pena, ai pea le soifua, wha le whaatua o lana whanau. Mai ia, mai se vi inga o lea tua e salangi ai fo i lana fionga. Ia tātou whaasolosolo, tātou pokalame, ai whaamanuia tele lea tua tole fo le ni yaso. Hit me with an E, with an E. As you ask, tell me who's the best. Jesus, gonna give me a J.
He's my Savior. He's my Savior. He's my Savior. Hallelujah. J, J, J. Hit me with an E. With an E. S-U-S. S-U-S. Tell me who's the best. Jesus. He's my Savior. He's my Savior. He's my Savior. Hallelujah. Not by might, not by might, nor by power, nor by power, but by my spirit, by my spirit. Not by might, not by might, nor by power, nor by power, but by my spirit, says the Lord. Walking in faith and victory, walking in faith and victory, walking in faith and victory. Praise the Lord. Lift, lift, lift Jesus higher. Lift, lift, lift Jesus higher. Lift, lift, lift Jesus higher. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Stomp, stomp, stomp Satan lower. J, J, J. Hit me with an E. With an E. S-U-S. S-U-S. Tell me who's the best. Jesus. He's my Savior. He's my Savior. He's my Savior. Hallelujah. Not by might, not by might, nor by power, nor by power, but by my spirit, by my spirit. Not by might, not by might, nor by power, nor by power, but by my spirit, says the Lord. Walking in faith and victory, walking in faith and victory, walking in faith and victory. Praise the Lord. Lift, lift, lift Jesus higher. Lift, lift, lift Jesus higher. Lift, lift, lift Jesus higher. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Hallelujah. Amen. Vanu minu te ua te ai nei le tu lai valu I sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na langi ina le au whaipe se e whakasa. Mai fasito o tai pe ona o tau sila sila ma mai moa mai ai. Fafonga ina e le fionga I le whamuina le ana le tupufia Manuia Samuelu. E po pasta Manuia Samuelu pe ona sila fia ai le toa tele o le mamano le atu no ia mana ia le. Upo le pese, tau I fo I man tatou mālule nei tai au, e leo le mālosi, e leo le fita fita, ia a o le anganga pa ia o le atua, nganga nai taita ina ai tatou, I lea taimi ma lea taimi, le aso ma ne aso, mo le wha mālo fo, I mo le wha aftai fo, I lea fo, I au na le atua, bala au mai le atua, te leo na sao tā ua, sa wha atino ina, I au nanga a o soifua pea, le atua pea no tau sisila I telefoa, le ua tātou wawahima mata atu I le saa mai o le awhionga le whaminai le ana tupwhia. E tu sai fo I malana walauringa. Ia, lea e whina e toa tele lama na whai mai ia te au whina le ia toa tele o lau whasalau tala pepelo ia mai. Le loa I le te le sau mai whastotai. Ma whapea mai le isau tautua I a whastotai me mwhapena.
Ia ta te le tali atu lava. E tali lava me whapene. Ia lewa tautile tilo mai. Vai po fai so tautua. Vai so tautua. E tele lava tautua te whaia. Ar tautua sili na tāua. O vi inga o le atua. E oi. O vi inga o le atua e whananau. Mai whamonianga. Lea tova ai nei se tasi la uso. A whaiwhi au ia pasta manuia Samuel. Ia. O ia le taanga le. O ia le usuna le pese. Ma le a whai pese. Ia au to le fua le taanga le piano ma... Whai atu leo pū ma me umana, ma toi pueina. Ina mena nai, whina anei whamamununga sesi. Ai amu ia foi whamuina, e ma nena ta penanga i lana mananga sa. Yo, e te lo foi pu lewa ngase le sunga le whaiwhi au. Ia ai te tani tonu. Ia lewa ta pena, e se mana ia e la tununga e whape mananga edu. Se koe ka mai halau pese le te siva mai nunga le te saa mai ai. Ia na... E se le tangata na tu e usuna le pese. Ai te i lewa matara no o whai atu. Lau whiunga le ana tupu fia whamuina. Matau lea fo e mato te whananglangia lawa whamuina o le ana tupu fia. Langa mo ia tupu fia i whea ma whea. E tasi ia tupu fia e ona le whamuina. O nau i whastotai. Ma te whananginga lawa lai te lo temi. Lau whiunga le ana le tupu fia. Ia, no vea te manei e lava le sila mai le mbalo le tinu pasta. O oe lava na e usuina le vi inga lea. Ia lea lama sa wala ia to e usu. Ia e atu le nana au whai pese. Wa o ia na oa a toa pese. Ia, pero tu langa na e tarosia i to telinta ngata po o whamuina. Ai no, wha whina le maua i fui le spili. Ia pewa lau mai le atua ia te oe. Ia oi esi nau tamai tāleni te hanu moe. Mano, ia. Ar ko kere o le vāenga le whasalau nei. E kele me o le ka lengia. E ka lengi mea wha sākangi. Markara pelo umalawa. Ia e ki whare angala. Ia leo sāu ne tūlo tamai piano manuia lewa malanga whamuina manuia Samuel. Pauanga o ka lengi e maua vāenga lea. Ngal whakere ingo le pepelo ati. Ai whawhelo loko le anga. Ia mea umalawa nai whanau ma le pepelo. Ia e mo rina malaki. Ia whaasfulu ma le valu tau sanga o le soifua. Whapopo mai e le atua le ne yaso. Ia le atua. Whapea fo ia se au tamai olive lea. Ia au ilinga noa wendiana. Wentiana ia ua tonu se foro tau sanga o lo ukamai olive lea nei. I le aso nei. Ia e sanga vi ia i le atua. Mes fo ile mano le atu no. O nisi fo in soifua mai nei aso i le o maua tau suafa. Ia tatou ave whaatasi whaatai i le atua. Ia ona ua whaapopo mai fo i nei tau sanga mo o tau. Ia nau tau sila mai fo i ngai o inga fo i a pasta. Ia mana ia fo i nā. O ala vau tāle ni o whai. Ia vi ia ai le atua i mea uma e tātou te whaia i nei whonga ele. Ia peke saru la pisi lava. Ia o mea uma o tāle ni uma. Nā o mai e le atua. Whao ngā. Ia au wale tautua ina fo i olo na whina ngalo. Ia i nei lau lai. O toa tele nau tātou. Tele tāleni. Ese tāleni. Nā o mai e le atua. Ai a whaila o ele te ola pepelo. Ma e whaitala whaatupu. I le vāo tangata. Ia le aila o oela le whaatali mai ai le paafi e whaavau. Ngai le ia mai le atua nā mea ia te oen tu watu ti apolo i lo ngutu. Ia wa e fia i lava oe. Ala usu pepelo mal loto le anga atili. Ai tole fua. Ia tā mai le se. Aso soifua se. Ave ai ia whamania atuai. Ia rina malaki. Whapia fo ia ilinga noa wentiana. Ia mare mamanu o e na soifua mai nei aso. Wa pere maa. Se ola ke sui mele maa le. Wa pere maa le toyo le tato. Se koe whengu. Ia usufua loa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rina. Happy birthday to you. Wentiana. Happy birthday.
Manuia toa sofana, manuia toa sofana, manuia toa sofana. Manuia lea tua. Manuia tele lea soifua, Rina Malaki, pia foi lea soifua, Wentiana, ia mesele mamano lea tunu, sanga whaupopo lea tua, nisi tau sanga stele lava, ia awale, mafutai maainga, ia mese foi nei lalangi, wa umai lea tua mo tātou, ia aole, Pamanianga na, mo maut Samoa vi inga o lea tua, ia ai o te tatonu o lea, mai statou pese na, mo lea toi whamanianga mo i la tau ia mai, ia, so atu fo i lea mani so tai atu le ata noa te sa. Te fisa unine, na matope se whawhetai, I lau mamalu lau lele, o oi au lea na whamoi, e lea li ua whawhetai, se lilo whanelele, tonga whiti ua e whai, o lai o mamato, o lai o mamato. Luas fono minute ua te ai nei le tu lai malu sini au se talia le vi inga o le atua soifua na langiina le au fai pese Katoliko mai ruti hia ia pe no to fa fonga mai ai mo le atua ia lo faanga mo Rina Malaki ia ai mai se fo ia
Windiana, mai lātou lava o ena soifua mai le nei aso, ia vi ia le atua whaatai, ia me se fo i whaafonga mai le mamanu le tātou atunu ia a tau iai loa se tingā o le loto po tingā o le fina ngalo ia tapa le vi inga o le atua, matafi umatu ai whaanoanoanga ma whaale fia o le aso, ia ai toi tu mau pea le vi inga o le atua, tu mau atu le fia ia te oe, ia pe a whai tau whaale tonu le aso, pe whaale tonu mai fo i le tai hao, ia pe lewa mafuta mai le tatou ata noa le te sā, i le anganga whaaloalo, ia o le se kau. Ia e whina lea anu, ia le whina le whale tonu le area la ia le atatanua te sa. E le whapea o le kakangi lo whakaro whaina uso kure ava moa e. A whai e whale tonu le tatou, ia whaonga le aftus. Whaonga le aftus i waile ngala mamau le mea lai mafuta mai ele atanoa te sa. Na o le tusi le ia le se afi. E moi. Ia alua atu le afi. Ioi, ia la uvini na le afi sa. Le nanga kua kule afi la koe le ola mai. Ia ma lo lava. Tope mai e. Alo fo ia moana fa fia ula le fa talo fa mai Alaska. Tai lava moana pe fo ia muli anga tele soti fa tai mo fa manuanga. Tai fo mo tapua inga Doreen Misa. Me se fo Irina en Laki ia wal popole fa umu elive. Ia fatalo fa mai. Fa kaula. Ia ai talwai le mafuta mai le ata noa te sai lungo tatou aftusi. Ia nganga fa alo fa felo ai fo i ata noa. Ma lo lava le soifua maua, ma lo fo i le fo lawi rangi ma lo le tautu atu no ata noa te sa. Pe ia la le se fitusi de mene na wale me. Ata noa. Ia, sau no mai. Ata no te sa, ia, nawa mau atu, ia, sau no mai lawa man whatalo whatu te mai tai mota. Kero mo me le video. E whanua na vili atu le maua ai e le kawa nai le. I dela, mwhenga vili mai ata no te sa whamua. Ia, mori fo i wha lo man wha aftai mo i lato umalava o en tau ao mai ia lato tau sala i le neiva yaso. Wha aftai, lea ua tau ao ina fo i wa maua fo i nei tato ofisa tau sala. Ia o le aso sa, ia o le afufonga ina tua i fo i o tau suafa. Ia mori wha o mai o tau sala. Toi la o le vai yaso lea la asau nei. Ia ona wha amuta ina i fo i lea o le tato tau sala lea. Mori nei fo i mai aso ia ona talua i lewa tutu mai ele. Ele fionga i topau whaasina i ato lea fua tau sala. Ia o isi tau sala ia te vai ato o tau sala wa umana lau ale toi tusi mai la. E ui lea ia o le aso sa, ia o le afonga i nā tuai i o tau sala. Moli nei fo i vai aso. Ia ona tuu whaatasi loa nei le vai aso fou. Ia wha umai fo i lewa tato tau sala pe o na matani ai. Mamo moli atua i loa i Samoa le tato wha moi moi. Ia mo le aso mua i ulai, mo li whaatai tele lava, mo i lato uma o ena. Whao o mai lato tau sala mo nei aso, mo nei vai aso. Ia lea lau tau wawa ai atu le ata noa te sa. Na. Le whai mai ia roi aso. Ia o ata noa la watu le lo matua. Pe ia la tau sa o roi. Le ai, o se se o roi. Sa tuli a luo o man tuli. Lo koe foi mai. Lo koe foi mai. Ia ma ana le toi moa mai. Lungo vinga mo kuri mo ia meia. La tuli a luo koe foi mai. Ma lo la toi titi la vai lo atu lo. Ia na, ma lo la.
Eu feto foi o sa. O que vai. Ia nganga whaelo Ka alo. whale longo. Toi whawhelo i atu i lawa fionga le ata noa te sa. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo fo ile ona sa i ma lo le fo lau manuia. Ia, papena foi o no fatalo fatu nei vai no le tai ao. Ia, lau sunga e nu lau fionga tole a foa, ia mamai ki le nei tai ao. Ia fatalo fatu ai fo i le paia mau lungo lo tātou atunu. Tupu matamali mai. Ia le ngata i leo le whalitua matausi, ia o le saawao, le malosi o le tātou nuu, ia o nai whanau. Ia o le nei fo i aso, whai fo i o le tātou polkrame, ia o le i le au onanga lea mai i Samoa, ia an tātou toi ftau i e fo i le aso sa. Ia o le nei tai au mātango fia to lea foa. Ia ua maua mai sina reprieve like titi lea mai oile. Le mele sa fa moe anga i nei le tai au. Ia le foi la le ei tūlanga na, ia leo tātou toi a wai whatasi le polkalame. Ia i le nei fo i tai au, ia ma lole soifua, langi mama, ia i la tau lo i lunga o apio fōringa, ia ma le YouTube. Ia ma tau te whataro whatu mai Samoa. I le nei fo i tai au, e le o iai se timu, ia na o le pāolo ma nei o le nei aso tole a foa. E pa le taltalonga, ia wane e se timu. A le tai au nei, ia le lava e ma lua le tai au. Ia wale la afa suka si ia, le lava o lo manuia lava le tātou watunu i le foi tai au, le eise wha le tonu o iai, ia manuia me umai le lofa malanga le lei o le tua tole a foi nei tai au. Mo i lei, i nau mai mo atu, ma sila atu fo ia surutino ni nei tai au ale sila whanga le atunu i lau fionga le atatanote sa ia lo vai a peo fōringa fia. E ui lava fo i sa e tūtuania fo ni tai au. Ia sa whapea ai ronga a ola tātou TV. Ia le lawa mōtu nei. Ia lewa toi fo i mai tonu le awhioanga i le pea. Ia o le nganga fia ni nā atatanua te sa. O le nganga whinale o le nei tai au. Ia le ia sisi mea on tasi en mō tātou maftanga. Ia e mese fo i nei mawhauwhaunga fo i a wā fo i le whanofo fi le mua i le mamano le tunu. I te leo isu ia ua whapenao na talatala mai tua. Ia e hao lava na whaamalamalama le mamano le tunu. E mese lava pāanga le moto sa movi ingo le tua. O le me mua lava lo whionga le atatanoa te sa. Tulo. I le whaingo fia le wholaunga mai o tamāmati nā mātua. I le tautu whatasia le nepo kalame. A wā lava se whesoso ani. Peta i ane la sa whaingata lava e le whaingo fia. O lea lewa tātou wa ai mai nei, ia lea lewa tu a maua le mea tau e lua ni tu. O le tu o le malo, ma le tu o lo a ngai le malo. Lea lewa tu a mana manama le leire, o tau tongana le te tau nei e umai a tātou pokalame. Lea lewa lea na e adu whasau, ai e le tātou maoto sa mova ingo le tua. Ona o le te tele o fina le o isi pokalame, o whape nā, o na lato fina wina mai mea lo o whaia le malo. Ai peta i ane. O mea lo o whaia le malo, o tele au mea o mea whaala tua, mea le manuia. E ta taulana i ese polo kalame, e o mai e whamatala mea nei, i e fisosoani e fōi, i le whaafunga anga le tunu. Wa a whamatala mai mea whaala tua, ma mea pepelo, ma mea soti whaavaiso tu la whono nei, a e tali tonu o le tunu. Nonga winga wo le tunu, o paa ua tu le tunu. O paa ua tu le tātua tunu i le leanga. Yo, e te tau lava, mena ta te loa ai, o lo soifua pele e tua, e le tu lafua. E ui lava na tātou wholau whaatasi i le whainga mālo, sori whaavai sori tu lafono. Ai le a vea ma mea wa tu lafua i le tua tātou atatanoa te sa. Lera na, le tāua na o le whaavanoa mai o lau teimi, e te susu ai ma whaatatanoa ma le fionga le teitai sili, ia e mese foi a whinale i a tātou news mai Samoa, o le nganga le tasi. Mano le tau a tatanoa te sa. Mano, lei fose mea mawhaia le mauto sa movi ingo le tua. Pea na whapea te lea fio i Samoa. Wai whaingo fia te apolo whapea mai. Whapea na i loa e telefone mea e le o nofo telefone Samoa le, nofo e Australia. Ia la, lea la. Lea la mo maua i le senior whamoe moe. Le ngangala ia telefone, fia. Tato fi nau ma le fia.
E nisi foi o vaenga whai o le whaas e whina le. O te tali tonu lava e sau are teimi le atua. E sau whai mānama e so soani e lātou. Ia, aua te whinau vale. Aua te whinau vale. Nangor soi whanga nei te le ola e whaavavau. E le teimi e whaamasino ina e lau whinau. Tātou whinau mat whiwhia. A whapeto te tali tonu le tātou whainga mālo. Whinau mai. Ma tau mai mea le lei. E o te tau whaaleanga. A tatanoa. Aua tau whaaleanga. Whinau mai po a mea le lei o rau whai mālo. Tau whinau mai pese mele lei mele na whai la oli ma mulipola na losa. Leo sengi mea whapenei mo kampani whapenei. Nau e sen me na suwea na losa alu sengi mea whapenei. Hea mua mai whaukuanga le. Au noa mas whautuanga. Ia, whinau mai la o tau whamatala mai le tunuu. E le lei mele na whai e whina mulipola. E le lei mele na whai e whapenaa ni whai ngal whinaunga. Whinau mai la o tau pese mele mele na whai la uri i ngā whangai ana mai. Whinau mai o tau. Ai o tau te tau whalehanga. Tau whalehanga ia. Ia o la vai le sunga ia whina le tupai vai lini whasalafa atatano te sa. Wo o iei whalehanga o tangata nei. Si eo fui se tasi o whai whiau o le tatu maoto sa movi ingo le tua. Ia pasta visita. Wo whaonga ata o nei. Ui whaonga mo meo ingoa o suafa o nei tangata. O lo fina wina le amio tonu. O whaonga. Ai tusi ei upu vale mo upu leanga. E tusi ei mo tu ele ngor sunga ya laudi. Ioi, na whaapele o sunga na audi. Ai o tangata le maoto sa moia whaia sa uninga. Le mena na, e mana ia, tu ese nā mea. O le luia to le fua. Whamatala mai pese mele lei. Whamatala mai le tunu pese mele lei le sori whaavai sori tu la fono. O mai e whamatala mai. Ia na matu atu foi leo ma whamatala atu foi e mātou. O le sori whaavai sori tu la fono i te tono o tuspa ia. O le angasala. Ia na mena nā nei ei nei a tatanoa. O le whiwhianga nā to le fua. E ue na uti tato teimi. Langa le whai mai i sau vāenga. Whai mai o le pokalame le kongia. Whaitai tele wa tasi to mea sa. Ioi. Wa tasi to mea sa. Antau se mai o amalo le pokalame le tongia. Ioi. I le te tongi a mātou i tangata e to tongi mātou le nganga o le tua. E to tongi le nangi. Ioi. O se pokalame ofa mo le adi. E to tongi le nangi. O le pokalame le maoto sa movi ingo le tua. E ofa mo le adi. A mai ena na mio tonu. Ia mio tonu ai le whainga o le tātou atunu pele o Samoa. Ne lese atunu o sesi. Ne me ane lau o tau whiita mai ato le fua. Aua. Whiita o tau le tua. O tau le fua ia. Na le whai lava o lana ngarvenga. Papea fuita mai ta en mota. Papea na fua le fionga le atatanua te sa. Na o le whai an ngarvenga. Le ala o tau whai mai o mātou e le tongia. Ia na lawa sao. Sao le tau tala. O mātou e to tongi le nangi. Wai, e to tongi no mātou e se vanga whau whai. Le sao lo le mako ngarvenga le whai. Mea moni ana. E kemi lava e ku wai mai, e ku mai se kupe ke le lava i le moto sa movi ingo le tua. Le sao lo ngarvenga le whai. Au se leni e tata noi. Nai se leni ave soani le HRPP. Au wā whaamasinonga. Ave ese la pio le whai e tato. Whaamasino sili ma lato vaenga. Ia, pero tata lato na a tata noa. Wa tau e foi le whaaso ni tai au tatu ni whaaso sim ta aku taua. Malo. E malo fa tai to le fo vai. E te sango sa vai i le tulanga lea. A wai pela o le tulanga le tatu tal no foi le pea foi on tal no foi. Se tasio por kalame. Wai to foi loi tua. O le o lo tongi. O le o lo tongi ai foi ale. Ia le vaenga le ta o le media le fast. Wa o mano kusili. O le fa upunga lava na o le ia. E le ngate na mo la tu tongi mai la tu ngal venga le fai. Pa tu stala. Ai mo foi la tu tongi mai o le vaenga fa fai le fa tu i le tu sa mo tas. No winga. Ia le tu tongi tai fa lua. Ai le ngal venga fa tu stala la to le fo. A fa pete fa ngal venga ile is a company. E ta o le media. Pa wa ngar ka ko ngia oi. E kere ka o lu fu me ngia kupe kere ka e le ka oi fo wai. O al menga ku po ile me foi le telefo. A pela le wa sau le fatu tu ile tu sa mo to tongi tu pe ya te oi.
Ia nga pa wala o kala fai nga o kala le ia le lava e nga fa upu fai. Maria lava. A ika ko kala ia fai le fai nga ile HRPP. So you will never get fairness. Mai tangata ia ta ua nei o le media le fast. You will never get fairness from them. Mea la le lo te fai atu ai. O le manai la vole o le tūlanga le tātou te tuai. E le tutongina tātou e le HRPP, pe tutongina tātou le fast. Well, I know because e le kai au mai le fast e mai skako kupe. Langa le kako ke fai akua ia mō lako. Le ae kako ke against lava ia lātou. So me langa le fia o i fo le vaenga lako. Ia le ksere inga pe ia ulea o i le whaingo liusanga i le vaenga la. And that's not media. That's not journalism. Ia fo i tonu ole. I tonu ole li ole nei. Ole a fo i leta tau te iai. Ai whaktai le telefona. Wa sa uno tonu ai le vaenga le na. Ia pe fo ole a iai na i sa i nga se leni le e whaia. Ia e mawai ale. Ia le tu pe fo i na la fo ia le matou i tu. I nai masina o mawai atu whaftai mo le na. But o tūlanga nai tele alu whapea mai. Lima se lau ka lai le vai aso. Kolu se lau ka lai le vai aso. Wa umana ofisili. Wa umana ofisili i la tau le i le vaenga le ale fast. Now I know o le ia la tau tutongi e maua i company o lo whainga ruengai. Ia pa mai le sa le maua malkupi. Whapea mai. And ole ngā ruenga. Because, you know, the media lako, you know, you're supposed to tell the truth. Ia mea ia e whai. Lau ngā ruenga le e whai. Pa matala le mea sao, ma le mea moni. Ai leo le whamatala hoi le i whaupunga le a mai o ia kakunga. Kako kike i le mea lea, ia kusi ko kala i le mea nga. That's what's happening. Ia a le mea la na whaftaito le fō na o e sao no i le tūlanga le na. E whai mati wāle ngā ruenga. Ai, o la kako ke i loa. O la kako ke kauka kala lawa i le mea sao. E nasa mea kako ke koe papole ai fua i sisi mea. O le atua, o lo tātou whamasino le na. O le atua, o lo tātou whamasino le na. Whaftai o le tātou te i loa le mea le tātou te angai ai. O le mea le tātou te angai ai. Ai eilo na iunga. Au lo na unga fo i le lei. E whamaoni. O le sila waenga le. Aia, le lau kako i loa. Le kako ke i loa le leia. I le sa o tala le tātou te wai e tele o teimi. Tele o teimi. Majority of times. Ia, o le menga e anga i ai. Ia, kako ke le whaasingo lima. Wa o le tua e ona whaamasinonga tonu. Pauna na le whaamataali atua le mea o lo tūlai mai pēr li tonu o le tātou o tunu. Because ana whaapea e tau tala uma media i le sao ma le whaamaoni. Ia, o le vanga uma le whaale tonu tele. Lea e iai tu tonu o le tātou o tunu. Ua antole a forma e nu. E whaatei foi le a mainga o le nei matau. O le wai o le matau putonu mana na. O lo fia le ua e sao noa i le vanga le tole a fo wai. O le tūlanga foi. Le wā matanei na whasidi. Ia le teitai o le HRPP. Aloa ia. Pe ona ia le fionga la wofu. Le fionga wofu ntoe. Ia le ua whapea mai le saunoanga la wofu. Fia me. Tau ona e sau e whaamatala i le atunu. Le winga o mea umai e tuku mai tutonu o lau kapeneta. Awa o fia me. O ia na e tatau. O fia me e tatau na te ia le afoi le malo. Ia lenga le whaamakari mai a whapeo sa saunoanga whape. Tatau ona tau fi le waa. Lenga sau mai kukuila sa walu sa le longa. E pau ngā o me le kako ki whaalongo i. Ai le o sau se whaamatala ngā fia me. Se oe lauli. Se oe oro. Se oe i ko mea nganga whai. Ma me le whapea kua. Ia la sini o whaamalo roo kou. Pe o le ave ese roo kou mana kapingaka. Langa ko kera o kompala. E leo whai ale mea sa o te tauna whai. Ke o te whaftai a uia i le ia toe sulu. Palanga nga whatu ese foi toe sulu.
Ale fatu ese. Rongo le o te ia wala vea fua la na matanga luen. Moi. Le matanga luen na foi le portfolio. Ai foi tol susu. Ia ai le la tona. O le o ke ia wosa le si ming skale mai le si makanga luen. Alua ku fua ave fua mea ia fai o mea ngai e tala no ai tol susu luma ile. Ole mea foi fa pena ia ila uli tonu ile. Lua fes fu lua le kalango ai le mele. E matua i se lava. Pa wane mea, la wale ko yai o ele o ko yai i le mele le nga kalango me le lua fe sulu. Ole mea sa o e tauna fai. Tu sa o i le matanga wenga a turisi, i le ofisa o turisi. O la tuna e fa so i na matala noa i tangata lai tonu o turisi. Ale wala kulo e mawaisi na se leni. Ia la wala kulo a fa mau popolo mai ave le la ave lo kumalo. It's not right. Ele sao to le fo. Ele sao. Regardless po le ale me ke e fai mai ela o excuse. Ele sao langa la ele matanga wenga turisi. Pesili ya tol sul. Malana matanga wenga. O la tonga i loa ya ko e mene. Ia fa la vela le. Mare oso quale si minska ave fuala ngal wenga le si minsta. Ngale lui fola ia fa to ese. Ai fa ko ese mai le minska o kulis. Mela na le ile sa o ia ile fo ile mata o pule. O te rei loa la ia. Po le na o le fa mai. E o ta fiel te mil nei se yo il masino se tema. Ai afa pe o tangata nei o tu ele o kulis. And it should never alu kuol kulis o malanga fa kulis. Lela pe on sa no tu la e pana nafi. Sa no tu la e pana nafi. O tangata ne o tangata fai pisinisi. O leo mai fo inge pe o angi opportunities e mau e Samoa. E fa ala tele mai e la tu pisinisi ma fai pa anga i ma tangata fai pisinisi e Samoa. Ya lela o mai fo e o fa kulis. Ya lela o ka ko vai o ka ofi. Ta ofi le por kala me se yo ia se tema. I hope. Doi foi uma wa o tangata la e tauna mafuta mai foi ma tangata fai pisinisi nei mai sei. Io la toula ia e pe o ofiso turist e o ofiso kulisi fa sino. Fer me ko ke ho ia. Na ko mai le fa la putonga o tangata fai pisinisi al tato o tunu. O tangata nga renga o mai ia kanga i turisi ngai mai o isinga. E o mai e fia ai o opportunities e mo i sa mo i pisinisi. Ia fa la vera. Le la wa mai. Ai o mai ngai kanga ka boile ngal fiku aso. Ia ngal fiku aso. Ai wole ai mai ave fa kulis. Ai le mai o ai kanga ka vai pisingis. Yo ole le fetau ile na. Mai sa wa te yo e po ile le fionga ya fo fontoi. Se sa wa ta mai tai pa mia se ia fai mai sana saulonga. Ile me o fai ile vai ngale. Ile vai ngale le o ka ko vivesi ai. Ale me sa tawana mai a fa pe o tangata fai business. Au mai a ave ile. Le society ra o fai business ya Samoa. O la tonga te taula na tari malo ile. Ile vai ngale ai le fa pe ole mai lai o mai business. Ave ku o ku kulisi ole ave fa makama. Those people are not interested in meanga fo inga kau kulisi. Ai interest la ko mai o ani ava no business. E mo a ku business ya. A Samoa pe fai fo ni ala to pa ona mana ia le al mela le o mai tanga te va ai pisinisi ai o ave anga i o i kulis e le fekauila ele kai ona fekau pe o se se tilo ia na foi i me tu le lava ka ko ke li fa longo ai le fiong le tomate pa mi po la so na manatu o foi sana ngai o inga o fai ia nga minska ia e se al me aloi le lato teimi a ko minska mala wal kapenet. So ani ile matanga luenga. Lai e a foi e ve ai ma minsta. Ai le ole alu ia ka ufai nga pisingis. Ai faka kia ia le makanga luenga le ai. Le ai ngate vai. Lau fionga tole forma ai nu. Malo. Alo, le sa no lau fionga le ata no te sa. Ia umana ia fo ile nalu se ifa fonga le malo le atunu isa no anga tama ita ipale mia ai o te tari tonu la wa fionga le ata no te sa
mai maunga lava o le taimi o le HRPP, e fiu lava e tau mawhai whaasao, e le mawhai lava nsao, e uma le anga lava le atu ai ngā whai ngā mālo le angai, e le o se whai ngā mālo na whaamanuia i ai le atua, mai le o te popore lava le, tama ita ipale mea ia o le mea si lea wa umana pipi ilo nā taile, i le tāla Samoa ma, i le tupea Samoa, ia whai loa atua ilo na fia iloa, a toa malo na whaamawanunga ina atatele, i le afionga i le au mamanu o so tātou watu nu o lo i ai nei, wa o ke whai ngoa i ngala mai au i al nāme al whaamawanunga. Mea nai alaina na mana o tu ulo na ata e tu i lalo i le au mamanu e whaamamanu uma i ai ma le malo Samoa e tu atu i ai ia o le whaamawanunga lama ma le fia iloa ina atatele ma le mawhauwha. Ia la avane ai la ia tamai mea ma le nāme a tele upita sili na le manuia ma le amana ia e malo. Ai o te mamole atu fo il whaftai la o fionga le ata no al te sa. E tu sa pe whapea mai o le tatou ala leo e le tongia. Ia on me siri na ua. Tau tala mai lava la tau ia e. I mea le tatou te ola i tatou. Tatou te le fia feola. Le ai fua i mai le ali il malosi. Maua le ai aso uma ai ata noa. Ia e na o le fionga lava il tai sili whapea fo ia le hero tatou pokalame. I Samoa. Wa o mai tatou porkarame nei, ma latou sila i mea ia whaatino, ele tatou o nanga mo le atunu. Ele ni tama i mea lava ia whaatino, ele o nanga, ai sea, o tāpena uma lava i le atua mea uma mo le taua le nei. Ia la e o latou, la e fia ola solo mai, ngofo mai ka avale, ngofo mai whare ia, ngofo mai i whare ka avale, mwhai mai. Ia o tatou, le tatou te nofo atu i lunga le vao le langi, ma langi. Le anga o mian saunia i le atua, o te fia e tala le whaiso ato le fo. A e whaamua le atua. E whaamua fo i oe le atua. E mea umai te whaia mo le atua. E tā pena fo i le atua mea mo oe. Ia i lal tatou pokalame ata no. O olo fia ia. Ki ngā le malulu ke fia o ke sau whai kako pokalame. Se i ka ua koe le vaenga le kiri kea ia la tau lau fionga le ata no. Paftai, ia, o lewa se o tali atu lava i le tina i asieni, ke nā, le whai mai to le foama, tatu pokalame. E sānge i lua koe kaukakala i le funga whetalai, kau ke lea kunga ma pari. Ka pungi, ia e le kari mai fo le mālo ia ke o lua, o ai o lua, ia maupusale lafa mai. Asieni ke nā atonu ua whaonganga lo ko mengi maisi, le ai, o te whaaloalo le fionga i le funga whetalai i le sunga ia pāli. A o mea lo tautala i le funga whetalai, mana lotu pepelo i e whai, mana whai unga pepelo i e whai, mana whai unga le whawai e whai, o leo te tautala ai, a o te le tautala le sunga ia pāli, ona o te whaaloalo o pāli i fwoi, ia e iei fwoi unu tū taulangi i whinale pēn tātou sila fia, mena lea lei ei, e malama se mea ta noa. Tātou te leo tana noa whape tātou te kusa mai. Lea ai, pauan me tātou loa o lea tuana whai ei tātou. Tusa tātou umai me umana whai lea tua. Tasia me ese ai. O tātou whiriwhilinga ma tātou wāmio. E rei whai lea e lea tuaia ni tangata whapea. E mai pe pelo o lea tunu. Wan mea moni ana iai. Lea tātou whaatali ungo o whamsinonga. E loa ai le pepelo o whina le sunga ia pari i masepa. Me la le sieni, mali e lau whina ngalo. Na esa o a oe, yoe, e tofu tangata ia mono tu taunangi tātou te lei whina wina nā mea o Samoa mon tofi. Pau ale mea e taunai mana tua ina tina. Ia e lo le leia, le ngā nuenga le whai e moto Samoa vi ingo le tua. Le whai atu le lātou whamatalanga. E wā mea ia e tutupu mai. A tau loa la le sa upapa li i ma se pa'u ma le latu. Tō mai fui leo tō i whaamatana mai lunga ma mai. Mai fa le. A e lai loa lava. Le loa kuia i ole le whare kua la le maki ngai. Whaua yongu. E le mawhai ana ave ese matatou. Se i whaamalama. A malama se mea. E whapena. E le angan tātou whinau whinale. Tātou whinau ai. Whaamalama tu iai. Nanga e mo ila wasieni la waso mai. Alai ai mata ngata whapena, lango upu ia lefa i supu kalam. E le tali ma le mālo ia te oto. E le ai, mato te leo nau e tali ma le mālo ia mātou, mato nau ia whaine me sao. Whaine me sao.
O le mea na le tata noa nei, me lana, e au ngā whai le mea lea, o te tanga whamatala, langa o tō telo tangata, se whai mai nā tangata, la e halu tato nunga pepelo. Ia, e le whapeo tato whai atu e tali ma le mālo, o le tato me maua pe a tali ma le mālo, whai ni mea sao, whai ni mea sao. Ia peo le talatu nā e whina le whamanuia le atua iau e sieni, ia atonu e ese teimi te malamalama ai o teimi nei, ia ongsa, ia peo le tali atu nai whaitonga ia mai. Alo, e manu atu le fo, wai e a hoi ole kunguri e soifu ai tātou to le fo mai nu, ole atunu tem kalasi. Bo, O le tua ngā whai ngā mālo, le nā le na whiri o tātou tua. Tātou te muri ai. E le whapea mai, o le whai ngā mālo, foi le pule ku. E le mawhai ona e tautala i lesi tangata, lesi mālo, pe a mai. Le ai, o le ai, o le wingala, o le ala e wha o ngai teimile nei. Le ai a ta tau le nā. Le na whiri ai o tātou tua. Tātou te o i laro le whainga mālo whātemu kalasi. A whātemu kalasi nā le mālo se i vai ane. Wa a whapele o i loe e le tina le nā le ana na whai mailanga lona whaale mā whau le nā se i tulo wale tae. A whapele o i loe le nā. O le atunu o tātou o Samoa. Lalo le whātemu kalasi e a fo i sao roto o i o manatu e whaad. E le tāu fia se. Se i vanga nā ua e latu fola. Ia whakali la o sengi lo whasinga oe, pēra kemi kakatilo ia. Wa o mena e a foi, o e ke alu lo e whaingi au wholo. Mea ngai whasa. E te se uso a tangata. Ia na pauan me, ia lawa sau kou whamakau ia i fo ia sing. E ananga e leo le nganga renga whai e kako kua ia le ngā whiri e o kako kua, kako wol whakem kalas. Lea kako kei ia ngei. Ola no winga. Ele ka wanga va o ia foi, le sile fina ngalo les. Le kai va o ia foi, le sile fina ngalo les. Ta ali ale me o lo i le loto, a le me moni o lo loto. Ma dia la. Ai le o lo wal voi le. Alo alu ta inga ma fa matalanga. Le ai fai ku voi le kele o kai. I lunga o kele vise, le kio, muspepa. Le le o nga ka ko kelu e loa. Tena mai e foi ele tu le ma fau. Lo loto ma le fau le tangata. E ma fau i me fa pena. Ai le fa pe ole. Pe fai al kanga me sa uso lungo ki ole a fai ko me. Pai fai al puka sa lungo i le mele. Ai le o ma fau le. I me ia tala no i pe ona e sa no to le fo. E ia ma fuanga. Moi. E ma fuanga la na. O le me sa o le tau va. Ia le curioso mai ala i la tu nei ma fa mai ma e sao aunge ko ka kala fu el malo aunge ko ka kala fu el palmi ai o me le tau va po i le si tu o se matau awa matau po uma e lua pe tolu pe fa pe lima i tu al saula le si ho i le o mana malama i me e tala noi ke o so fa mai o ko kala ngo fu el menga ai le mana malama i tu pe ato le fo tu langa na to na malama ia le tinale na i ngā ruenga leo lo tō whai. Leo lo tō whai. Whapea pinale a tatanoa. Whapea whai sunga ia pe te lo Keipro. Keipro whamai tole whua. Nā lea tua lava e whamasino. Tasi lea mea finale lea tele na whaseina i leo whafonga. Whamai nā lea tua lava whamasino. Lea e leo le nganga nā tātou pokalame. Tātou te leo whamasino. Ia e, a whapete tana noa mai mena o whamasino nā. Ia, o nā langona leia, e te leo malamalama i au tala i whai mai. Tātou te leo, e leo whamasino mai ata noa po te maitai al maota po tole whoa. O lea e whaamatala isu, mea ia onga o lo te tupu mai. E le whapela e kango e whaamakala. Le whai mai le whinale, a whapela te riwhe mai le mena whapela mai whinale nā le tu e whamasino. Lei o Yesu ale na whetalai, o atu e whai o so, tā lai atu la o tāla le lei. Ioe, e le se whamasino la le mea na pētelo,
o le tālai atu le a utautara tuspa ia o le tālai atu le polo inga na mai le ri o le polo inga na mai le ri ia to wat a tau le talia tu ai to vai a o le whamanvia ia to wo mena le petelo a o te sau e fa se e tangata petelo Gabriel le ia le fa penale le mea ai mana atara noi fa masino na ena anu no le tara noi ya si ya sa tiu pero ese ta fa masino sili ia na fa masino pio le le o tato sava vali ai i le angsala mea mo ia te tanoa o le aka ko ki sava vali lalo le angsala so se mea la vai fai ele fai ngā mālone nei po le a lava le lei o mea lato te faia o le tali lava o le angsala o le mea moni na ma le whamaoni le ana foi nao te tautalai e a mai lunga o le angsala le mena te tanoa mai le angsala le walu la auli ma angalosa o le ane mea ngi ka ko la auli o le mameo le whainga whaiva o ia mana malama i mengesia le alawa mai sainga o wha upo kūrisi tato lo leia te tanoa e ka olo kūrisi aisea wa le ka ua kūrisi ka whao e le mauin ko pēr lauri ai a ka o kanga whaipisingisi e le anu ia lauri e kaunga anu i le whina le turisi e wawa ai ni mea e o i kanga kange vai kanga ko pisingisi Samoa e le toi whavalea au whasa i tātou le toi iese Samoa e toi whavalea whanong longo au whasa ia o tātou namal mea na whaia lauri ma le maanga losa le tātou teu tupe o a mea ko urua lea o le ana la whaia o le ana whaia ko urua lea e se la whaia e se whaia lauri ma anga losa ku loa tatanoa kasi ale le whaia le o la ua ko kongo o ka pengeka a o ko kongo o ka pengeka e ka kaulanga sau le turisi ka kaunga sau mea ka upa apisngisi e o whakasi ma anga losa e sengi i mea whapenga o le ana mea lauri whai o le ana whaia ma anga losa ku loa whafonga le kumu ko ke fia na e finga le e aungi kau ka kala kun maoto Samoa o vi ingo le tua e whaama nama menge wal menge e iei ai ngā anga losa e iei foi ai ngā lauri o anga losa o na o sista in noa ioi morisi le fia lau whafonga ai le vea mea ngā ma mea ki kilo ki ai e leo whekauwi mo rea kungu o le ko whinga o ka ngaka ngei o le au kausi mea le tunu e le pū lea whapenga mea le tunu a whaila te tanoa o rako e malauri o le ane whaia lauri e rui foi o ioi le kako mo foi mele nga sue foi nga losa fiki le ane me nga rui foi ia lauri fiki le o kau kala ui la waia ka kau lango me kau ia kia ya malo e le lei mo ma kong he e le kilo ko lo uso fa pea i menge e le lei e le fikau i kilo fa Samoa o ne anan men miskale e ru so yo ya a fa ya le nga o kupe so se me mo i kupe o kupe lai o kupe na uni po kupe la kungu a wai le kong ia la ko pasese oi ne kong ia kupe le o kupe la kungu po la ko kupe ni kupe na uni le ko kong ele alu o e sengi menge ni nga kupe la kungu e ka kau fa sao mena lea fia me nga o vakur ko lalo le sunga te ta ia la wofu no o vakur ko lalo a fia mai makala mai ao e sau ngoa mai le mamalo le tunu ya Alo, le sau noa i lo fionga le tapa au whaasina to le afo, pe afo i lo fionga le ata noa te sa, ata noa, ia umana ia afo i langa langa o tatom ta upu, ia e watuia le ama noa, fo i sisi me toi fia sau noa wale wai i tatou talafo, ia mtatou tau mawai ai, ia ona wata afo i li taimi, e aloi to le afo ai su e mais tatou tupe. Ia whaftai ai nu, e mana ia tele ia le tulai mai o mata upu whapenei tātou te whiwhasoa iai, a wā e whōlinga mai. Ia pe whai lala mata upu lena o ai ia la uli mai whai ma anarosa, mulpola. O lea la
o lewa fola sia I lumo le Facebook. Ia o lewa uma na ile a fo ile stock exchange le o lo tala noi le official le stock exchange. Pela foi lan tala noi sunga tu le pana nafi. O fea la o yele ta o fe ia wa sa o le ia tu le pa. O meni e ta tauna fiai. Ia le tamai tai loia sili. Na lia Ale la. tātou atunu. E whawhena o na ole tamai ta ia min stau tupe. Ma le min stau whatoanga. O whea umo i eita ngata popoto o le tātou atunu oe e whangai o ia mata upule. Wane me manino ala tau. E le tatau na ia la auri tonu I wana o le tamai ta ilo ia sili. Ma ofisa maululunga o le Central Bank o Samoa. Ma E lia tau la. ana o la tau na mala malama I beang nei. Ia ale e sa tangata no. E peila foi le fai longa fesiri ke le anga o lo tulai mai a te au la tau. Ale o fa pe le wa fi ai male. Mare tu malo le o le fionga ile o le fionga ya le sunga ya la uli. Le wa fi ai foi male tu malo ne. Since when ya uia wa me fa pe nei fa pe la tala sa ofisa fa pe ona fai lo le ole a foi le ole fa tala ula tu le fai nga malo ya I company le tato tunu ole wa ya le tato stock exchange o mai la le sen e o mai la foi le stala ya ma tu ye le co intention po le me la fai pe fia to tu pe mai e a foi e a mai I fa fai nga luenga ia ma fai ese o tangata hoi le e maua mai tu pe fasilia a company ia al faula le se mea ale o ka falongo le nga lo falongo e fa mon kingo inga mai nga le ku malo la uli la wa e ko o te lo e lo po sa na le tu malo le di fai pule wa avi le wa e ko pa feta tu company e pe o no fai atu hoi na o company nei e a foi e mawhai ona iei tutonu o le stock exchange. La o tilo. Na ua mala tilo. O le company foi le company telefonia ale Digicel. O le company telefonia le Vodafone. Company foi le company te tele tutonu o le tātou o tunu. Because e le mwhapenga e laku masau e le sau kamai whalu o roa. Foi le foi e kakala I le valu kai au. Koe ka pungi le iwa kai au. Ele kai anga qualify ia tamai pisinisi na le tātou atunu. E la I titi foi ia pisinisi le tātou atunu. Me whai ona le stala I tutonu o le stock exchange la. Ana me lana, e televisi. Ai pa o fea o iai ia lea foi ia le tamai tai. Wa levan ka kaunga tali tamai tai min stao tupe. I koe ngā pisinisi la wa pēr ia pobla. Ele o iai le tali mai lava le tamai tai minsta ia le lau ka ko fa longo ia nga pe no sa no tu le wo le skala le wo sing o le fasili la o fe o mala o ia ofisa si nia o ngal venga tau tu pel dato o tunu na o fa ta se sing le mele le ai ale lo ko male ale lo ko man min skao o fa o fa ko ngam fa nga pa pe me to no na le tele fasili o le tele fasili ai le o sa uno mai ia le tamai tai minsta ia male fionga ile minsta o fatonga fainga fai e fa matala mai pe fa fe tonu ona tupu le mele pe fa matala mai pe fa fe tonu tupu le mele le o lo o mai si e isi foi pisinisi le tatu tonu ale o fatu mai tu la na le tele ia fasili mole a fionga foi ile tamai tai minsta ia male fionga foi le fai pule o le minsta o le tanga ruengo pato angam pai nga pai ia manatu na o le nei tai au en upe na silingia mai foi ia se manatu ia pe tu o fasilina para ver la ver te mi nei wa sa o ila ia ta uta sanga ale fionga ia fonchoi mole tamai tai palmia sei saua sei fa mana malama mai a meia o ale folinga mai wa matuare ma fai ele fionga tamai tai palmia ona tautao fiofi minstane ia man fa punga la le sa wai le awa manino wa le ma fai el tamai tai minsta
o nga handle ia po ia fai pule nei o ai fo i po minstane o lana kapene ia ai fai ua to ina sa matou fa matalanga ai no tole fo me samo nei ia ma le tatou atunu o lo faafogafoga foʻi ma silasila ia manu teleina lava ia fuafuaga faia le tatou atunu i lenei aso faamagalo se upu le tautamali i lau faafofoga ae ia manuia tele ia le tatou atunuu i lenei aso e maise foʻi lau fioga toleafoa lau susuga e nuu a pena foʻi le susuga iā mai ia faamanuia pea le atua o faagasolo ia le tatou taunuu atu foʻi le faaiʻuga o lenei paiaso tatou toe feiloaʻi i le afiafi o le asosā o loo luma atu ia mo seisi foi faaupoopoga me Samoa le polokalame aia manu teleina fuafuaga o lenei aso ai faasoifoi au Soifua ia atanoa. Ia o le tatou pokalame na mo nei aso. Moli lava le whaamalo ma le whaafitai tatou atunu. Ia ona ua tuatuangia fo'i ia la ua tā fo'i taimi a roi tole a fua su mai tatou tupe mani. Whai mai o lava e ngai le tongi le tatou ofisa whaasalau. Ia a wale popole le fiaola le ofisa ngei pe o kou fia fiaola o kou whao ngā inga le suafa o Samoa e su e kou mea kou mea ola. Ia ai mo le mamalo le atunu ia faafetai lava tai lava le o le mea lane le mafuai ona feita i tatou pokalame nei le anga o tatou pokalame o le faailoa ai ia mea sese ia fai mai Samoa le saunoa mai ai le afioga le taʻitaʻisili ia ma le tatou pokalame ia i mea ia pepelo ia ona feita lea e mananao e nanā uma i lalo auana iloa ni mea moni ae ui lea faafetai lava Samoa e langolango le pokalame o le tau langolango mai, tau whaamalosi au mai, o le tau tatalo mai ma tau whaamanuianga. Malosi ai tole e fua ma lo tangata whaapea fo le ata noa le te sa whaita tau pokalame ia sa uma. Lunga le YouTube, lunga o apio fōlinga, whaafitai lava tusi mai, ma futa mai tono whalewhai ngā ruenga ma lunga o le ala tele, ai meise le tapua inga matua i maota malawa, whaafitai tele lava, tatou toe wheiloa i tatou pokalame i le asitona i le taiao i le fitu pe apu le alofa le atua e momoli atu i aile tou soifua ma le matou wola ai mo le whaafonga mai fo i le tatou auainga ia alofa mai i le tatou tausala ia e fofonga i nā atu i le asosa pe apu le alofa le atua i moli i aile soifua ai whaasoifua ia Samoa ma le maota Samoa vi ingo le atua i sini o Setalia. O te whatarwhatu ne vaenga o le taiao o tātou talafou mai Samoa nei. Au kina atu le langolong mai e Miti Edwards mo nalo i Melepone au Setalia, Paulu Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i New Zealand, ma whawhang muleala misa i Melepone au Setalia. E manatu le te tai o le tua ngai o lo whamalo lo le tu mau le pāne mene tu le pasai le mali le ngoi, e mātu ia te ia se matau puna whaia le minsta o tupe. Mori pola ana rosa mala uli leo te smet. Le ana malanga i whafo ma seini se pēr ngaina e whaavai ai Samoa. Se pisi nisi e whawhai ngā ruenga i nai se leni a pisi nisi te tele mai whawhatu o Samoa ma Samoa nei. O i tu ai ngā pisi nisi whape nei i nei ua fia pisi nisi mai atunu anga i mai Samoa e fia whaavaina peitai sa whapea ona te ena e Samoa ma lana whai ngā malo ai misio lau whai ngā ruenga si nia le tātou malo. Sauno fo i tu le e po i tu ai ngā pisi nisi whape nei e ofi mai ei whai ngā whaasoli tu la fono e tā ua ole money laundering. Lea e au mai ai ma tangata ma whai ngā soli tu la fono. O whiutanga inga whape nei mo pisinisi e o mai sa tangata soli tu la pono tele i fo i mawhainga ia wha soli tu la pono. Saunoa tui le e pa o le ale nofono poa i ia ma le HRPP e tau fiofia ia whainga wha soli tu la pono e tau mawhai e wha tu i nei tua i ngā pisinisi whape nei. O i tu ai ngā pa pisinisi e whape nei e le i tai lava o na ngafatia i le tu ainga tama o ainga o loo iai Samoa, ma e tau o na nga i lava Samoa la tau ia ki na e lei, ma fua i le tu ainga o sele ni ngafatia o loo whaanga i o iai, i le tātou o tino o.
Ua whaamania mai le sui komisina o le matanga alwenga o leo leo, papali i Mona Lisa ke titia ai, le toe mawaina e leo leo o se ato taitai e se urungali i saina, sa paise la tu tau maftanga ma se isi urungali i saina, i se pale ainga i taulanga i pia peitai, sa whātua sei o no sofa ia e nia li la aiti talavou, whao le ato taitai e se tasi o tina, ma tau fetuli ese, a o e atu iai ia le tina. Na whaapsota i leo leo, ma whaata alise atu iai leo leo, i lea mata upo. Sa vave o na maua e leo leo, le ato i se no whanga e lata ane lava i le no whanga, na tūlai mai ei le nei mata upo, ma o loa sue i nei leo leo, ia le mata upo. E le o mautinoa pe wha mao nia mai foi pe ua toe maua umane le se le ni alea tina sa i to tonu ala na ato i le teimi na se iai e le au ngā oi. E le i mawhai o na wha mao nia mai e leo leo pe o le tina lea na apia o se tasi o tūri si seina lea na malanga mai i malanga wha pitoa mai seina lea ua toe taliu i seina i le whaai unga o le vai aso na tenei. Na whaalia le fionga le whaamasino sini o le whaamasino ngā maurunga e mulinu u so na whilangalo o te tau o nā ngai nei i le māloa Samoa e solo ia le toe wha atuina po le wha tauina i Samoa le waila au whangawao o le paraquat. O le wala au le li whaamasino o whaia tonu lawa se so sue ngā ngai i le maua i pēa o le waila au i whaleoloa i Samoa ma lona wha tauina i whaleoloa o whaatoanga i upolu nei masalolonga. O le paraquat, po le waila au whangawao, o silia nei ma leono se pulu tausanga o whaatawina i tutonu o le atunu, ma o se waila au na amatalia o na whaatawina e Samoa o na e fesoa soani tele i tangata lau tele i nuu ma fioanga e whaititia i le vao ai whaavave o na mawhanua o tangata a wā mā umanga ai a mata i loa o nā li mai i le whaafita uli o le inuina o le waila au ma māli li oi tangata o se whaafita uli tū ngā o lewa o na ngafa ma le atunuu ma mō tusiai mā putanga mā tua ma whanau whai ngā wō ai meise o mā putanga whaalurunga li i. O le talawhai o le nei tae au o le asolua o le vai aso nei na whai eisa sauninga pupu i le wapu i matau tutai e tau wa awa ne ai e le malo i apani se waa a whaale ngata i whale lona lua a Samoa lea ua whaai ngoina nei o le tila whai ngā o le ampasa o le malo i apani i Samoa le sunga i a senta kaisuke sa a wai i lea wha moe ma sa i a foa i a tuai i a le waale nei i le pale mia o Samoa pia me nao mi mata awha. Ina ua urua i whaalau i loina le mea lofa mai le malo i apani o luna tau e 3 miliona tā la petai o lea ua toe wha i lo mai e tasi ma le afa miliona tā la. I le saunoa ngā fia me na ia sauno ai i le tau o le nei mea lofa a o iei pēa Samoa ma i apani i le whaamanatuina o le 5 tausanga o le laso o tanga vāvala lata. Sa whaapitai ai fo i a fia me isi a tunu e pisosoani i pēa i le leoina o ngāta i whale o Samoa a o whale tonu pēr le nā whanua lea na toe whaafo i apani i na ua whale ngaina i ngāta iane o Sanlolonga. O se teimi o le tausanga nei e toe au mai ai au se tālia le waa e sui ai i le sā o le nā whanua. Nisi nao nai tala wa tu whaatasia mo le nei tae au ma lau whaafonga mai manu te leina fufonga umalawa le tātou tunu i le anga i atu i le whaai unga o le nei vai aso tātou toe whei loa i foi i le fiafi o le aso sā o lo momo nei mo se whaapoponga o tātou talafou ai whaasoi foia mo le nei teimi. Ka mota walia lai sinei nei Australia le tamali i Samoa i atupa i le vaililingi mau mo nanu na te fausia wharisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fo fausia o so maota malawa toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei mo nisi suinga o le sila na te fausia ina fo i whale whaupopo po Granny Flat pe a whai o iai se lao lo whanua
te lela na fesoasoani na te siaki nai, se maota fou o loo fuafuaina e te whaatauina, po le lei ato atoa lea whale mo oe, aua ne i whaaseseina oe i le ila mai o le vali, ai o loo tele mea te tau o na whaalelei o lea whale, tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai, tala noa i lau lava ngangana Samoa, e iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu, tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i malawa, te le tau tinga ina te sa ili se tusiata, maua uma le au nanga tupa i o le vaililingi mau mo nanu, ma le whaletua i a Marina, i le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, soani tupa i o le vaililingi mau mo nanu, e tusile o ka o whale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga, na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i loa o wa tatia, tōtonga umo le ngā luenga, le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa, le se leni o ngā luenga, mō whaalame lave i oe, po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo nisi. Suma